Waangalizi wastamilifu watru wandzani wahe Radio Danda FM, shabakati l'internet ya Light FM, hawadjau nyontsi mdjoka uridunga oharumwa ye site nkuu yaheze habari zahatru za Komori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo rihundru wakati ne shwaba hama ndeshi na zilera kama laada hama ndezi, pvwekao riwonane pvwadzima na Shamsudini Madali, mkazi Mkomoro, raia Mkomoro, dhwamana wahe mba ya kimatangazo yahe Radio Danda FM, hawadjau. Leo rirengo wakati makhsus hama ndeu, ili rihadisi pvwadzima naye, rirenge shwaba hashinu hawadjau, ili rihadisi pvwadzima naye. Oharumwa masuala mendji pvanda mwana wekao ngaridjo dhukuru, randzi ndo mhantsi wahe gouvernement, yahe mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, na hunu ye gouvernement yinu baadhwi yaho wakazi wakao dhukuru ya ukaya ngiyo na uhonda. Ngiyo na uhonde, enfin. Hali kadhalika ngaridjo dhukuru le suala lalikianao ne feti ya twaifa wekao risherehi maha 49 takriban ya uhuru wa Komori, randzi wekao ye daula ya Komori ndiyaroha hosoni mwa utawalifu mwelekaro wahe daula ya Farantsa. Mtukufu bwana Shamsudini Madali, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mendji. Marahaba mendji, holiho daula wakati wekao leo, hurikubalia mbapvi ridje rihadisi pvwadzima nawe ze nyakati ndezi wizo. Aidha ngauna dakika mbili ulauliwa la Komori wekao ngwaridungao ze nyakati zinu, udjoka undra bahati waridunge ze nyakati zidjao. Handani ndo wabushiria mwaha mwema, ndo wabushiria bahati ndjema. Niwafurishe malahoni waliyo, niwapveshe ntosa na salamu za wastahiki ho ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahala waliyo ntsi pia, bali waliyo Komori. Niwambie ukaya ngari wabushirio mwaha mwema, kauri wabushiria tsena sha ngari ziduzidisha, kaundo mwaha Muharram waho mahe Silamu, ra usherehi juzi, kaundo mwaha ukao iladhimu siwe Silamu, ndo djifahari ni waha kuu, bali yaho wazungu. Apvo ngamomba Mwenyezi Mungu ke omwaha unu ngaribadilio ndrongoo ndjema harimwa le twaifa la Komori. Inshallah. Hau harimwa ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu adjaaliye ke ze ndrongoo zabadiliye harimwa ulemengu emaha yapvira, zadja mshindzi tsa uno ukaya mwanamme na mwanamme alolane, mwanamshe na mwanamshe alolane, ze ntsi pia za ki Europa na za ki Asiatiki na za ki Anglofoni na za ki bandu, warenga ze sharia izo wazivota harimwa ze parlema zahao. Rombe Mwenyezi Mungu ko mwaha unu, waelewe ka umondo tsi ndaula, ili ye planète inu yambwao planète Terre yahe Mwenyezi Mungu ya ufururahi mwana Mtrume sallallahu alaihi wasallam ari hantsi zayo, rike harimwa rehma, rike harimwa maesha mema. Izo ndeze ntosa nipvesheyao o ummati Muhammad, no Wakomori ho djimlifu wahao, rwalo hunu, rwalo pvondze. Naam, marahaba mendji, Shamsudini Madali, holiho ndaula wakati wekao hurikubalia aidha ze nyakati zinu, ridungane hausawa pvwadzima nawe. Imaho harumwa édition spéciale wekao rifanya, tsi hale pvanu ngasina takriban ya mifumo. Oharumwa édition inu hudhukuru baadhwi za makalima ya ukaya ye mhuu wahe daula ngena uhonde kabisa ya uhantsi ye gouvernement, lakini pvanu rizambao ye gouvernement Colonel Azali Assoumani, hende na uhantsi ye gouvernement yahe wekao ye gouvernement inu ngiyo na ma jeunes hakuu hakuu wekao haswatan riwono, karina udjuwa ridhukuru ndamwidji, rihentsi ndamwidji, hauka wontsi pia ngwao ma jeunes hondjini hao, hama nde waziri wahe ledima, ye mwandzishi jimla wahe sirikali. Huwaswili ye waziri waheze habari zo pvondze na mshirikiano hawadjau, wekao ukaudhukuru hakuu ye diaspora, ye diaspora, ye diaspora. Holiho le suala linu ngalihusuo ye diaspora apvasa. Ngwadjo utekelezadje, apvasa ngotekelezodje hawadjau. Marahaba madama Erjo, suala wanu sisa iyo, suala muhimu. Ikao Wakomori wakahilindia. Ikao harumwa muda mshashi pvanu hunu sisa iyo suala iyo. Wakati investiture yafanyiwa, ukazonesa ukaya zabarindi ni raisi yavote wataha apvasa yatsoshanje gouvernement, samba yo haki, raisi wahe daula yafikiri, hauka emaha mitsanu inu raisi wahe daula ndeyo yairenge, tsi nde maha pia yapvira harimwa entsi inu yontsi pia. Emaha 40 na mingapvi rarenga uhuru. Na shenda. Na shenda. Ne maha 5 leo Raisi Azali yendo ya irenge, nge ladhimu wo yitoshe, harumwa maha 40 na tsi shenda. Na shenda, yapvira. Yapvira. Ye maha 40 inu ikifiye ye maha yontsi piya. Apvo eka hafikiri haloleya leo hadja hantsi gouvernement. Eka ubandzi hatru rika hilindiya heli inu. Yo haki. Tsina henda hule hako harumwa suala. Mana suala iyo ngena mbawa zindji za ladhimu nzipvirilie. Huishiya juzi notable wahe Komori, Mzee Sultan Abdul Aziz. Hamba wahe wane, he wane. Eka rikuwala pvanu apvo rifu. Eka rikuwala pvanu apvo basi. Huishiye mwahe daula Azali Assoumani bwana heri, ze discours adofanya. Karithishiso wana. Pvanu mndru, tsi mpaka mndru yafe nge arithishe mndru. Mndru djo kana mwa harithishe mwana. Na yo ndjema, eka mndru ngena mo ngone mwana yenda ndro. Ngone mwana ifanya ndrongo ndjema. Yo ndjema, yo furaha, mndru ka furahani. Apvo, eka raisi wahe daula hahomo, hafanya uhonde wa ntsi gouvernement nda inu. Hakana haki. Hauka eka ngarandzo rangaliye. Ntsi ya Komori hantso shenkeza hakuu. Na rindjiye mbapvi Arabie Saoudite. Arabie Saoudite, hombisha hayo, wafaume waka uruma entsi ya Arabie Saoudite, wotsoka wandru waduhazi. Wandru waduhazi kawo, emaha mindji yahawo, ngapvo ndrongo kawo zika wataliya, za kidiplomasi, za kihwendesa ulemengu heli wendao leo. Na ridje Katari, na ridje Farantsa leo, na rambe Farantsa wo nde majirani watru kawo, si washenkeza hakuu. Mne djana yakana présidence yahe, ulo ne présidence yahe Farantsa leo. Moto, e premier ministre yano mwajuzi, moto. Na ridje pvapvi harumwa le bara la Afrika. Ibrahim Traoré, moto. Ha? Ibrahim Keïta, moto. Apvo Niger ndo pvalo mndru mduhazi. Apvo Côte d'Ivoire ndo pvalo mndru mduhazi leo. Sénégal na Cameroun. Ndo mahala pvalo wandru waduhazi tsawala. Wa ladhimu ke warentsi pvapvi ezi inu. Donc, apvo eka raisi wahe daula, haono upezwa matso manda unu, haono uoni wa ukaya yarenga na zijana wahe ntsi, yarudi yarenge omo wahe mwana hahe, yafanye politiki ya mwe secrétaire général, yapvirilie ze dhwamana zahe. Apvo, si ngarambao hafikiri ndo. Si ngarambao keka heshiwe pvanu. Apvo haridhulumu e Komori kamili. Hadhulumu e Komori kamili, no wanazidjana ngwadjo wadhulumu e Komori. Yo ndo mva wahe gouvernement umhonde. Wo upande wahe wanu zisa ye diaspora. Tsi zamba pvala usiku kaya diaspora yahatru ritukuzao, iladhimu wafanye mabadiliho mwando wa djina yahe, ka Azali, c'est pas notre président, c'est pas notre président. Tsiono habari za Komori warenge foto langu wakaza, wakahonesa, ila haki yahawo. Mi ntsu insulte mndru walo Farantsa. Sha tsikandza rambe ukaya, wakati wa ukaya wakentsi wafanye assises, wafikiri Komori yawo yende usoni idja. Hauka karina udjo tsodo amba ukaya, c'est pas notre président, ye maha yepvira rangamia, weza onga zendao. Parce que ngwaondro mendru wali, ngwaondro lapitali wende, ngwaondro retraite, zinu ngoza pia ngazendao. Wamba ngwaritsashiyao. Apvo waritsashiyao, no warikubali pvatsu eka riwarongoza. Ba wo tsi roho mbi wala tsi upeu. Eka riwarongoza izo sisi rizo nao no wazikubali. Halafu pvanu namba heli yo hindri. Leo mndru yarengwa yanikwe ministre des Affaires étrangères. Sina ja, wo motro, wo mwana, ne djana wa diaspora. Yazalwa Marseille, yalelesha Marseille, yasoma ze langue za Marseille, yalona sept langues. Na ministre des Affaires étrangères, harumwa daula, pvaha ndrongoo ndraru. Ministre des Affaires étrangères, baada président de l'État, pvadja président de l'Assemblée, baada katsina premier ministre hunu, apvo ngasina ministre des Affaires étrangères, ne ministre wa défense, directeur de la défense. Inge dje kazi ministre des Finances, akaungu biru ye monnaie. She ministre des Affaires étrangères, wonde mwinyi usaimu wa daula, wonde mwinyi humheza. Apvo ka leo, ngamdjo amba le funvu laliniko na wanama, wandzani wangu wa Marseille. Ndjifahariyo ka, ngamlelao wana wema, ngamsomesao wana wema. Leo mnikwe shondo hombini. Ilazimu mfanye jet privé spécial ya hudja mforeshe mwana hanyu, bani hanyu, mwanashe wanyu, ili ye namna ze billet za hanyu zidjo pvuha kaundru wakati wa hadja. Ili namna ye euro, parce que wanu euro yinu, eka ngwa ibadiliyo, mwana ma euro djo, e diaspora ngwaona bahati, yoka wadjo wafanye rassemblement général, wende wahadisi ne ministre des Finances, ne ministre des Affaires étrangères, e namna e Banque Centrale idjo dorenge monnaie yahawo, e euro, e devise yahawo, idjo kasa wane eka ngwa Ufarantsa. Sha watsibali euro wadja hunu, warengwa intérêt nyindji, Ikao intérêt ila wadjofanya ndrongo hunu. Izo ndizo nadjoambiwa na mama diaspora, uka e bahati yao idja leo. Wakati ikao lazimu ndo wane mwananyao, mwanashe wao wahadisi, e maesha madziro walo nao, ho mbirilio wahao udja Komori nda Farantsa, ne zindru zao nda Komori udja Farantsa, zisahilishiwa. Ye bahati inu iwaheleya leo, hauka ngaridjuwa uka ze visa. Baadhwi ya hao ngwao wandru washe hao unu wadjwandza warenge, baadhwi ya hao ngwao wandru wame hao unu wadjwandza warenge. She ambassade de France aux Comores, ihantsi ukaya mpaka mndru akena mapesa nge yaundre, nge yafanyilwa papier, wadéclaré wana hao, kwatsuundra ze papier izo, wadjuwa wahenda mpaka wakena mapesa. E mapesa yanu ngarongao nindo, o wakati unu udja ukaya waone ministre affaires étrangères wao uka hena ambassadeur udjo kudja harumwa masiwa ya Komori, yake ha udhu na twahara, yazingare ze normes zao, eke mndru atekeleza ze dhwamana zahe namna ladhimu, watsidja wambe uka kwatsina confiance kakana kudja Komori. Watsidja wambe karitsina confiance uke mndru iyo ya déclaré mwana uya zalwa, au kudja zalwa. Iyo tsi rôle ya hao. Parce que ambassade de France ngwandjiyao, o mnofu wahe zende administration ya hatru concernant ndrongo za acte de mariage, ndrongo za reconnaissance, ndrongo izo pia iladhimu apvasa e diaspora ya hatru watsengeleye mwananyao, mwanashe wao, wafanye mahadisi. Yo nde mana namba ukaya, namba pvala juzi ukaya, wakati udja wafanywa mabadiliho yahe uka c'est pas notre président, Mnyezi Mungu adjaliya, e raisi wahe daula haishiya, hauka hawanika isho ndo hombini. Hauka hawanika ministre des affaires étrangères. Donc, upande uwo, tsidjibu harumwa suala iyo, ngamdjo harumwa mva wa pvili, harumwa suala wanuzisa yo. Ndo upande wahe ukaya e gouvernement yinu ngoyo nodje. Mfikira mbe sende suala hili ya hadja. Naam. Ngamnyono ndjema sha ntsudjuwa, ka ngona suala la saya, sha mi ngamnyono ndjema. Donc, ka ngona suala la saya ngudjo unuzisana. Ngawena uaminifu ya ukaya e madjeni wanu ngwadjo ushinda wakamilishe izo mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani yazandzao. Ngam amini ka ngwadjo ushinda wajibu. Kutsuwa doute hata. Kutsuwa doute haka wanazidjana wa Komori waka ushemeza mabadiliho ya wanazidjana. Wamba ka kwatsutsaha wandru waduha zo la dingo. Na pvanu, amu ndjemba pvi, pvanu mi handza ndjemba pvi politique internationale. E Farantsa wanika Emmanuel Macron yake président he daula Farantsa. Ambe sa kana 34 ans, 37 ans, wakati yaka wenda président, j'espère. Au kandja duwaza. E Farantsa warenga wanazidjana, ambe se ma ministre waka wandru waduhazi apvo, nde ministre wahe finance, mndru mduhazi wa maha, ne ministre de la justice, wandru waduhazi wa maha, waka uverela Macron. Sha Macron hafanya échec, hauka hatriye Farantsa harumwa problème. Entre yahahe ne nkodo ya Ukraine, entre yahahe ne nkodo ya Israël, entre yahahe ne Europe, o président wahe ya Europe, ye Farantsa leo ngwazidjuwao ukaya ngwa harumwa problème ya devise ya maesha, e maesha heya, e gazi heya, zanu zi heya. E wafanyadje wa Farantsa? Wafanya mabadiliho ya kistaarabu tsina kauzidjuwa, leo wavoti Mélenchon. E groupe ya Mélenchon ndo wavotewa. E mana e groupe ya Mélenchon yavotewa, wadja kena premier ministre. E mana wadjo, eka kena premier ministre wadjo fanya. Zila tsara mama haizo pia, ngwadjo zi récupérer. Na Mélenchon, ngurumiwa wanazidjana, yende mndru mdazulo yapvo, sha wanazidjana ndo yawatrendeza. Hambiwa wanazidjana wahe Europe kamili wa Farantsa ka o wakati wanyu udja. Apvo tsikandza nambe ukaya, leo eka raisi Azali haweleka, wazee wahatru, waelewe uka wanazidjana ndo walazimu warume. C'est normal. C'est normal. Na eka wanazidjana wano ndo wandza fanya erreur, yo problème. Sha ngamdjo harumwa hadisi. Na pvanu mwana ma irdjo, entsi inu baada irenge uhuru wahayo, ika ndo warenge indépendance, wandru kana mbe ndo wambao fonds de démarrage. Wandru saidiwa mbe ndo wambao fonds de démarrage. E Komori wasaidiwa ye fonds iyo. Sha ha bahati mbi, baada Ahmed Abdallah yafanya yarenge uhuru, Ali Swalihi hadja fanya ukombozi wa kisiasa. Hata ndziani, ze mali zahe za hadja, parce que hata ze mudiriya, hata ze likoli, hafanya ze zindo za midji, ze komini zinu hazitra ndziani. Donc, handisa ze hazi. Apvo baada Said Mohamed Cheikh hafanya lycée, hafanya aéroport, hafanya El Maarouf, wandisa ze hazi ngwandzo ndziani. Ahmed Abdallah hadja renge ezi. Apvo tsikandza na sundaho. Ahmed Abdallah hadja renge ezi, sha ze mali zila, ziwahi, ziwahi, ziwa, ngapvo zadja zana, ngapvo zadja mali liquide, ngapvo zadja zitrendwa za ulimia, pvadja mafundi ma Belge, wadja hunu, waka usomesa forme wandru, wao pia, wao wadja hunu, na waziri Msaidie, wa forme wa Belgique, ha? Na wasana wasa, wamando wao, Ahmed Abdallah, wala pia wakawahi wapvi hondo wa forme, wawadje, wazingare matangazo. Parce que matangazo harumwa ntsi yo ndrongoo nkuu. Halafu, Ahmed Abdallah échec yefanya, harenge poste nkuu, ndziro kao nde ministre de l'aménagement des territoires yahe ntsi inu, hayinika mwana mwanamshe wahe. Haka e wizara iyo, yatsongeza leo Mohamed Ahmed, yarenge kavuka pia mbaye hahe. E wizara iyo, baadhwi ya kafuni, ngapvo nyumba zilo iho, zarenga ni mawaziri, wapvira Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu, wamba zahao. Heze mali zapvehwa zidje zihundre ye poro ya Mndzuwani na Ngazidja, zihundre poro ya Mwali, zihundre aéroport. Izo mali zakaza hadja. Wandru wao, e ministre izo, wazidétourné. Warenge ze place, baadhwi yahe mawaziri watse mpaka riwavumbuwe, wadjimilikisha. Ngarionao uka leo ngwazihuzao, comme ça. Ewa tsikandza na sulinda hu. Ze mali zidjwa wakati yo ye fonds de démarrage yo idja, kedjarumishiwa na Wakomori. Rili hasara. Ridja Djohar, rili hasara. Ridja Takia wahenda Anzar Bere Amani, rili hasara. Halafu leo, Azali Assoumani bwana heri, hafanya maha mine, maha mingapvi ya uputi, hadja hafanya maha ya uvotewa, haroha hende hafanya 10 ans, haroha. Hende hafikiri 10 ans haredjei harumwa e daula. Hadja harumu maha mingapvi la hakutua hadja hashanje, kana ire redjei pia, sha pvo tsikandza na sulinda hu. Harumi hafanya, parce que zila pia, zila pia yazifanya. Hadja harumishiha président wa Union Africaine. Haelewa ka le bara la wandza, le bara la Afrika, ngilo na mali, ngilo na madini, hane Europe, hauka ngari ndo remea, harimwa Europe. Na pvo Europe ngwarengo sha hatru werinika. Ze habari, wewe, amuhambe pvanu, uka ngono FD, ngono Campus, ngono Alliance Française, ngono ambassade, ze mali wa Komori watowa hula, zila nde ze mali watsungo ndo warinika, na zila tsi haki warenge, kwarinika. Mde déposer visa katsuregezwa hata mbayi, na pvo kwatsudja na motif. Donc, apvo tsikandza na suluka, Azali baada harumishiwa président wa Union Africaine, haelewa uka Afrika ngona mapesa, ya udjuwa wasaidie Afrika hama ndaye, na intérêt djo renga harimwa Afrika, tsi sawa ne intérêt djo renga harimwa Europe, ne FMI, ne Banque Mondiale. Hadja harumishiha yapvo, haono zindji, hapare makungumanyo ya dunia, tsi zamba pvala juzi ukaya. Azali hopara e makungumanyo ya dunia wontsi pia, ba hata Rusi wala uremwa, wadje pvontsi dju pvanu wadje washuhudie investiture yahe, ila kedjaka bure, ila wakodja waone Komori tsona mwenje, Komori tsona pare, Komori tsona mwenje, Komori tsona, hena, kapvatsi hata mbayi, wadja washuhudia hata pare, ula haudja Moroni washuhudia. Waredjei. Epvo waredjei wambilwa. Waredjei. Hazingara mndru mdzima, nde président he BAD, Banque Africaine. Ze pare zilo hunu pia ngamwonao nde Banque Africaine ndo wa financeo. FMI, watsu finance, basa basa, wanu wambao Union Européenne, wende wafanya mbayi ndo wambao, wari msomo na hazi, warenge ze likoli za, ngo kwatsina zo finance, no ngwandzo ke wondo kina. Baada kwa wandzo wende kina, wari tayari ma problème, wendo wa créer yo msomo na hazi. Izo dene wadjo kudja warentsi zezo. Apvo tsikandza na sulinda hu, amrongozo mndru mdzima harimwa e gouvernement yile. Kedja ladhimu ri wa mrongozo sha mumrongozo, Mirwadi. Mirwadi, hunikwa wizara ndziro, na nde wizara hele dima, ne le wizara hele le bundo, no wasi, ne ze arudhi, ze fonds pia. E wizara iyo, juzi mkautsamia pare Fumbuni, e mwahe BAD, hamba nge prêt amsaidieni. Hadja harimwa investiture ya juzi, ile sisi raka ufete, e mwahe daula hamkaza mdai. Hadi hanikwa mrongo pvala, ila raisi wa daula kadjaka humkaza mdai ula bure, Mirwadi. Ula kahumkaza, avec fierté ya ukaya yaledjeze ze mali ye Komori undwa, ikedja sawa na Sénégal, ike sawa na Mali, ike sawa na Burkina Faso, ike sawa ne zentsi za Afrika pvasa rone ze pare heli zifanyishao. Sha tsi nde ze pare zitulwa pvasa inu. Apvo tsikandza niwaswilishe ka Mirwadi, attention. Attention Mirwadi. Kutsina mba wepvo uka ufanye erreur, sawa nizo e mawaziri wapvira pvanu wazifanya, na wotsu kutuzi. Zike ngaridjuwao, izo ngarizidjuwao, ka ze arudhi za kafuni, kavuka ivo, kule. Iho pia, ze nyumba zo ziwawa zinimilikishiwa, ha? Hunu haha hunu ka wondo pvwa djuhula. Izo pia zo mali za ladhimu ke zirumishe daula, zirumishe wananyashe hao, zirumishe wanashe hao, kadjarumishe daula. Leo e BAD wamba ngwa prêt wa finance. Ike BAD wamba ngwa prêt wa finance, apvo ndo waziri djo hufaliki upvirilie ze mali izo. Eka udja ubulie mashinwa ndo fanya ze batani na pvo zo kwatsu fanya Sénégal. Ngaridjo hukabili rufanyile maandamano, rushitaki hamwe parlement utolwa waweshe. Hena waziri udjo fanya, utsudjo fayi ze dhwamana zahe, ngaridjo dishitaki hamwe parlement yatolwa, parce que yo haki yahe maraya wa Komori. Hauka katsina haki leo, e mwahe daula yafanye, yasimbuhe. Yapasha mvio hata emindru izimbe. Wandru wado mpara kange pilote. Yende yapare ma bailleurs de fonds wao. Wadje, wabaleze mali wadje. Pvanu mdje mrenge mdjimilikishe, mnikane wanashe wahanyu, muleze arudhi, mfanye djau, keka mfanya, izo e mhuu ye daula, ne faliki yahamba, ne ukara mbo kaya ngarandzo rende harumwa émergence, pvanu na 2030. Donc, iyo ngamdjo swami katsi zamba pvile dji, parce que waziri uwo, harwa jukumu ndziro, apvo, katadju handza izo wakaufanya onikori, udjo zifanya harumwa wizara iyo. Na mdru uno Hamadi wende waziri mdru mduhazi, ulo, mdru mduhazi harumwa ze, gouvernement. Apvo mana mdru mduhazi wanikiwa ndrongoo manda iyo, uke makini, uke utule roho, ili ufanye hazi ndjema. Naam, sijui kati juma be suala ho. Naam, marahaba mendji, mwanama, mwandzani wangu Shamsudine. Madaliyo harumwa ye suala yinu bo Mngu ahipvendza. Lakini, tsandza rishinde mbapvi, rirambuwe mbapvi, epvo risa rifaliki, risa rihasibu maha 49 ya uhuru wa Komori. Juzi mwanama Shamsudine Madali, Komori yatsudjuwe zadjiri oharumwa ye fête ya twaifa, ereri halati ndziro wekao idjiri oharumwa fête ya twaifa. Holiho ndawo harumwa le suala linu. E suala ntsina kamle bala tsijibu juzi uka ze ndrongoo zinu, e problème zidjiriyo. Ngapvo wandru kao kawani kwa ushefu. Ngwatsungo fama ze ndrongoo pia ngwazidjuwao. Ze ndrongoo zakadja produire lila. Sha pvanu ereri inu, ni yandisa rangu harumwa investiture juzi. Mwone ze ereri zaka harumwa investiture. Idja tsa inu harumwa le sisi. Kadja produire helila. Donc, iyo nga na mode mware mwauzise, e mwa define, chargé de la défense, Belu ya djibu. Ba ilo ntsina shida ndidjibu, sha mwandzo namba uka wani kwaze dhwamana, ntswamini kandwa doni kiwazo. Sha mode mwauzise. Yaani zinika warwadjina. Nga mwambo lo tumo, mwambo ka idjo wanikwa wandrwadjina, tsi ndo wakawandisa ze ndrongoo zila, apvo. Eka yo ereri nda pvala he raisi lila dziso, yo djo kiri husuda, husuda djo urema, sha tsi djwa mi ngamtumu kaya, kazidjanikwa wakozendesa. Hauka ina mndru kutsandza mna pato, na djau, na djau, tso ze ndrongoo zinu ngazimenyao, ndrongoo kao, ila ereri nkuu yadjiri, sha yo ntsuna undjia mbapvi haku kairi, uredjei, imwa define, nde ya djibu mbapvi suala yi. Marahaba mendji, mwana mwandzani wangu, Shamsudine Madali. Shamsudine Madali, ngawe na mbawa ya kimatangazo, radio, wekao ngauniyo, leo inu, bahati nkuu ya helelea ze mbawa za kimatangazo haukaya, ye hazi inikiwa onyiyo, yaani ngarudjo udhukuru yala matangazo yanikiwa mndru wekao, harumishiha hakuu, harumwa matangazo, yo urumishiha hakuu, leo inu harendeha waziri wahe matangazo, ha daraja yahe ntsi yahatru emakati yanu. Holiho ndawo harumwa ye nukta inu. Harumwa ye nukta inu handani handani ndo tsombesha maperesheo mema, nimbushire bahati ndjema, si Danda FM rimpara rimpereshea. Ngarombo Mwenyezi Mungu ke ngudjo fayi émission yahe, leo yo ORTC ne ze mbawa matangazo za privé zilio harumwa ntsi inu zibasauhe, hauka kapvatsi djo henda pvatsina matangazo marahafu. Eke matangazo nga marahafu nga umema ngasaidiwao, ngam amini ukaya entsi ngedjo henda usoni. Sha eke matangazo ngamenyao, entsi ngamenyao zifanyishihao, kedja ngwandro watsambe, hauzi ni kena uka, nam amini ukaya, mwanamshe wo yanu mwa waziri, heze jitihadi zahe, ne subira yefanyao ORTC, we mndru kao, amini uka ngudjo shinda gabili e wizara yinu, nani matangazo ngadjo huwa, ngadjo hadju, eka Mngu apvendze. Ngawe na yakini oharumwa zinu ya ukaya matangazo pvanu pvasa, ala ala, ngadjo basauhe namna wekao, ndo ya ladhimu ya basauhe oharumwa e masiwa yahe Komoro. Ngam amini, ngam amini mwana ma Erjo. Marahaba mendji, haugabili apvenge oharumwa suala djuradjina litsofanya na linu. Ndele suala dziro wekao emkazi mkomoro hata mpaka dapvasa ngushomezo, emkazi mkomoro hata mpaka dapvasa ngulilo kabisa hodjumwa emaesha madzitso wekao ngamremao ye makati ya msuyano maesha wekao kutsudjuwa hata namna wekao ndo waladhimu uyenshe namna wekao emaesha ngayo madziro na hunu. Sirikali yende no ukantsi, mna message hindri wadjwandza umtekeleze hodjumwa, hau suala hindri wadjwandza ulitekeleze hodjumwa emaesha ye namna wekao ndo yapandra zinyakati za mso zinu. E suala iyo ngamdjeriha e ministre des finances, ikao kartsumdjuwa haku hale, mana sha pvondze, sha ngamdjibisha uka ngena misomo. Nimwambie uka wakati wa ukaya e maesha madziro ya kihambani mbapvi, baada ministre de l'économie mbali, sha udja. Mana tsi sha juzi kariri tsilwa harumwa le, tsidje wafa tsidje harumwa économie ka tu karingi yo hadju, ntsudjo yo hadju nda ipvi. Sha yo namna kaye FMI ne Banque Mondiale, ngwatsuhandza fari, namna ilo wadjo rikaza pvahanu. Sha nimwambiye ndrongoo ndzima ba. Kena ukiri maesha madziro yanu yake kakaya. Hauka harenge ze extrait zahatru, e wizara heze mali, warenge ze extrait zahatru ngazifanyiwao Farantsa, na mashirika ya Farantsa, yatso Komori, yatso lipva impôt Komori. Harenge ze passeport zahatru, ngazifanyiwao kweli hunu, sha Belgique ndo warengao, no kwatsu lipva, Mnyezi Mungu adjela kamali sofudi adja tsongeza wakodo lipva, ze conteneur zao sha kwadja kodo lipva. Ehe yapvo ngaridjo renga ze extrait zahatru pia. Haina ndrongoo ya administration rangu timbre zila. Le shirika like Farantsa, na pvo graphique yange yapvo, Rochid Midi yange yapvo. Wahalenge ze impôt zilipvwa hule hunke kazilipvwa na engu zidjuo ndo ka ntsi kedjo henda pvatsina impôt. E mana ye impôt idjo ushinde fanya hazi de ka wandru pia warecensewa, ngwalipvo ze impôt zao namna ladhimu. Ribundeshwa baha pvanu leo, rivorishe pvanu tsi ono we mudiri jimla Djanfar, Ahmed Djanfar yakauzonesa ukaya, reka Unicor, reka nda upvenu juzi habaya, habaya oporo, sha dahalani, habuwa, hantsuga zina fasalo nizo habuwa, iyo ndio ramba ule yoka, Nourul Fatih, secrétaire général gouvernement, ndrongoo manda zinu, utsizipve nafasi, parce que kana udjuwa nende na ntoembe ndrongoo la douane, oporo, eporo, parce que la ngapvo eporo ngapvo douane, dahalani yado ndenga mna endisi bala adjani ke daula wandru hazi wadje walipvwa. Ende yarenge ila raila, raila pia yale, halafu yeke impôt ndo ambaliliya, yande yarenge na sirikali, wandru wambuliye. Ye mapesa ala hayapvi handa hu. Donc, iyo ndio pvanda kandza djera suluka, ye maesha madziro aho shida pvunguzi hanihe, de ka wandru pia ngwa usawa. De ka wandru pia ngwalipvao ze impôt. Ngwalipvao, ka ngwalipvao katila wandru djuwa, ye maesha ngao dje. Wo inge dja, wo inge dja, wo inge ndo dja, wo maesha katsane, ola, maesha. Sheka nusu ngwasasanyiwao, nusu ngwabuliwao, awe maesha yetso ka madziro ataridjero. Sha mwamini ukaya, secrétaire général gouvernement Nourul Fatih, amini ukaya izo pia hapvira hakamala iho hapvira. Hapviro la douane, hapviro Banque Centrale, ngudjuo, hapviro Exim Bank, ngudjuo, hapviro Poste, ngudjuo, hapviri conseiller privé, sha haka upvira mweze wizara izo pia ngudjuo, kwadjamba li wadju kubala ha rapport yerewa, apvo e maesha, ngaona nasi djana leo ngamwamini ukao, eka e maesha ya pvunguza, pvondze hudja. Ze projet zilo hunu zinikwa nafasi yanga zifanywa hazi, apvo na nasi pvatru, ngarudula shembapvi, ze ndrongoo, e uzo mnambatsi, ya mbunga, ya msise ya mbwani, leo kiasi uka muhadju, uhadju, wako farali, rali 40, 30, ulo madjana 250. Wo uhadju, wo uhadju, utsingo urongoa wapvanu bobo mwana ma erdu. Uhadju wa Shingazidja, 250. Na wo korongoa rali 50. Donc, iyo tsena jukumu kawe mera Moroni ladhimu yapvirilie mbapvi parce que ze bei zilo mo zindoni, ngizo bei ndziro, haku, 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 par rapport ni zile ozidjao. Inge apvo izo ndizo tsukandzana ne sibabi mwana ma erjo, uka e maesha madziro yao, hushinda yapvunguzi yake hambwani, de uka wadjeni. Rangu surtout ambassade de France wao. Kena ukiri, labini, AMP, ndo bini, campus, lila ngalitso mapesa, no walipve ze impôt zahao. Alliance Française, wabuwa likoli, ngwatso mapesa, no walipve ze impôt zahao. Sha ze privé zo nkana ndo zilipviye kewo kwalipviya. Zo ndizo randzao leo wanazidjana wanu, wapve uso mabani hao, wambe no. Izo Ibrahim, izo ndopvi, Ibrahim Traoré, izo ndopvi, Ousmane Sonko yafanya Sénégal leo, izo ndizo radjwandza leo, Nourul Fatih yazifanye hunu Komori. Izo ndizo radjohandza. Karitsumana no Wafarantsa, sha ngarendao rambe ganyanganya. Ngaona sha hunu, tso mapesa hunu lipva. Pvangeshe ilo hula walipve. E mashirika ya Komori tsi sha djana, mwana Mkomori yako urongoa Mumbeni, hamba uka Farantsa leo, watra système hena mndru fanya hazi harimwa izi réseaux sociaux zinu, Farantsa yalipve ze impôt. Ehe, Farantsa kutsuko shinda, wangalie mndru ulo ya kanso ndani handza uze mbayi ndo alipve ze impôt, halafu udje Komori udo fanya wake kulipve. No, ulipve. Donc, maesha madziro mwana ma erjo, narisaidie gouvernement, pvawe ministre des finances, utsire matso, eka service des impôts, waheri ya ze noti za uka wandzo ze mapesa wandzo wabaye mashirika, utsiende wa urume ya siasa. Mdjapvo ki technicien, kamdja djapvo ki siasa. Parce que mndru wa siasa umsaidie no mwandjahe. Sha nyinyi, alhamdulillah, kwatsi mndru mdjuoni. Kapvatsi mdru djoko djado mwambe ani dja, mdja djoko djado fanya kwezi, mdjapvo harumwa action. Harumwa action mzifanye na sengari ngombo Mnyezi Mungu, mfayi ze ndrongoo izo, runde marunda hayo. Naam, marahaba mendji, mwana mwandzani wangu, Shamsuddin Madali, hauka ula wakati wahatru. Ngwende na utsindza Kongo zinyakati za msozi. Ndele suala dzito pvo ikao ngaliremao, ye mkazi Mkomori ngazisababishao, ye ankiba hawadjau, ngeredjei udingoni, ndele suala husu mwenje. Omwenje wekao, ngaridjo ya ukaya. Erjo ntsina ula utimizi. Karadhi, basi. Naam. Usike unu sesu ala saba ntsudji. Sha ngasina tuhumu ka Nurul Fatuhu, e wizara yahe mali huipveha uziwani. Neke uka hipveha ha mfaida ho wa Komori. She tsi ke ka hipveha yende ya couvre e mashaka yadjiri mamwe. Rangu, tsi mpaka djuna ida yeshe. Pvanu hata ola yapvira. Donc, ntsudjibu suala iyo, iyo wa Komori sa ngwadjuwao, ngarilindao ze bishara ndjema zahantsiwa yapvo ni Abi, e waziri yadje yapvo yazidunge. Zabakisha yapvo za mahakama. Marahaba mendji, mwana mwandzo wangu, Shamsuddin Madali, hauka ula wakati wekao rikanu no kaza kifu. Message hindri wadjwandza witekeleze, eka ngamna suala nabidi nihuzise. Tsiwahi, ndjawahi nahuzisa, afwan. Ripvirilie hau tatanik, hauka ula wakati rakanuo, ukaza kifu. Message ndo tsuambia wa Komori wake makini, wanike bahati wanazidjana wanu. Waombe dua Mwenyezi Mungu yadjalie waswilishe urumwa unu. Mwenyezi Mungu yadjalie ntsi inu ike pvanu ifikiri ndo leo. Ribadili mbapvi ze ndrongoo ze hulu karilo nizo ndo shukuri ya Mwenyezi Mungu. Hauka eka kutsushukura Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu eka wandjiziza. Yo zamba, mafundi watru warambia zo ndrongoo, ukaya, umndru yeshukuria, Mwenyezi Mungu yandjiziza mndru, hauka pvo hushukuria. Na pvo kutsuka ngoshukuria mwanadamu, wala ngoshukuru Mwenyezi Mungu, ngene mwanadamu ya usaidia ze ndrongoo zila. Enge yo nde ze ndrongoo kao tsudo saidia, na mbepvapvi harimwa le wa Komori. Ndidi nambie ukaya pvanu mwanama Erjo, eza hamba ramba zindji, ngarambo zindji, ngarambo Mwenyezi Mungu ke rambia weshiye, na si ngaramino ka ngwadjishiya. Emba ndrongoo na dua za kawa hena wakati mitso yamba ngamino ka secrétaire général gouvernement, zuku watru nono hazonesa leo, kawo ngari msaliyo, ngari amino ze fikira zahe. Ridjomba Mwenyezi Mungu, ze passation de marché, zinaomba conseil d'administration, zihantsiwa. Ikende ndrongoo ya mwando Nurul Fatuhu yadjoka hifanya. Ngarombo Mwenyezi Mungu, ye passation de marché zitehilwa. Parce que ze ndrongoo zo zombili kazifanywa zihantsiwa, ye transparence ya upvenufu, ya ufanya hazi ya kweli, ngedjoka. Sha eka nde twabiya ifanywa ne mashinwa heze, hazi zifanywa hunu. Hayo ndrongoo kao ngazirisa, ngazidusao. Donc, ne zema nazo zidjiriyo, ndo corruption indjiliyo, harimwa ze ndrongoo izo, ne mana corruption iliyo, ndapvo kao kapvatsi upvenufu wa izo ndrongoo zo. No upvenufu wo udja, hamba inu ambao passation de marché na conseil d'administration. Zo ndizo nadjwandza nitekeleze mbapvi, na utsaha swamaha, kari heza ledji, kari ndja rongoa nayi, rombe Mwenyezi Mungu kakatsu, karidjombe ya rongoe na sha ngarombe yao, ritekeleze fikira ndjema, za ubasa wentsi inu, ike sawa ne zentsi, heli za basa uwa, rionao ka zentsi za Afrika, ngarionao, heli zibasa wao, tsiono mafoto yalo harimwa ze réseaux sociaux, watriye pare ya Dakar, watriye pare ya Côte d'Ivoire, pvala Mali, watriya heli zili, watriya Komori yembi. Bon, namkeradhi, ba pvanu, zo kweli iyo ndjema, kamtahilila, sha pvale ngapvo zilo ndjema, na mwende mwaone Mwali heli udjisao. Mwende mwaone Mwali heli udjisao. Hata mi nadjwambia mbe se capitale ipve ha Mwali. Ha? Heli ze ndzia zafanywa iho, ze trottoir, ze ndini pvwari, ze, oh, ngaudjisao ze msinadi, ze plage. Ile mambo kana rishukuriye. Sha ritsorenge pare ya menga napvo, ngari aminio ka ngizo harimwa action zifanyishihao. Ritsodo mbele, apvani no katomba kutsudjuwa ngodjomba ndrongoo mbi pvala, Mwenyezi Mungu azandziye zidjiri. Ududo djisikiniya. Na rudomba ze ndjema, bika romba ze ndjema, Mwenyezi Mungu ngudjo rizidisha, zike ndro, zifanyishihe ndro, Mwenyezi Mungu adjalie ridjeri ziwone rasi ro wana ro wadjuhu, rikena upvenufu wa uka leo, aéroport, zo piya zifanyishiha, runde faida hayo, marahaba mendji mwanama Erjo, ne katsirenga wakati mwindji, ngarudjo mbiya Mwenyezi Mungu, ike, ze swamaha rezipviha ngamdjo zikubali. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji mwana wandzo wangu, Shamsuddin Madali, holiho nda ula wakati weka ule wo. Hurukubaliya rihadisi pvwadzima nawe. Aidhan watukufu wangalizi wa Samil Fatu wandzani wekao mkauridunga pvala hata mpaka. Ndeze nyakati zinu handani ridhukuru le suala wekao, ndo honde wakaya oharumwa ye mhuu wahe daula, ho hantsi e gouvernement yahe, lakini pvanu rezambao yende haina yo hantsi kabisa, na hono takriban ya majeni wekao ndo wadjihundra oharumwa e gouvernement. Le suala linu halipvirile hauli hauradji. Djabu ya uka le suala lahusu e feti ya twaifa. Raka uwafiki maha 49 ya uhuru wa Komoro. Le suala linu hawadja uhalipvirile hauli hauradji. Djabu ya uka nguparo e madhwamana, nguparo owandru wekao ndo wadhwaminishiwa ze wizara za kisirikali, yaani nde mawaziri wa nyumeni wekao ndo nino hantsiwa ya ukaya no wafanye hazi yahawo ya waladhimu, hauka wanu tsi wandru wa siasa. Sha wanu wandru pvwekao warengwa wafanye ze hazi zahawo enamna pvwekao ndiya ladhimu. Le suala linu bo mngu ahipvendza halipvirile hauli, hauradji. Djabu ya ukaya oharumwa le suala lahusu omwenje, le suala linu haonesa ndro ya ukaya katsulitaradja, katsulidjibu ha ukaya le suala linu kapvatsi mkomori enge mdzima utsorambua omnofu wahe le suala linu. Hata mpaka ndapvanu wastamilifu watru wandzani wekao mkauridunga pvala hata mpaka de makati yanu, ngarudjo hundrana apvenge oharumwa dakika zindrwadjine ze djamaa pia. Salam, ahsantum.